Subeo ita seda. Asikap tasan tu kelas. Lakim kaidinge asikap kela tu minum ma semalu lukus din sapah. Kiap tasan tu kelas tahadenu. Lakim senowe asikam nusa makima nusa lumiko. Kiap tasan tu kelas daha. Huking da jida de moda da hakuku. Kiap lakun tanaka ludanda. Sonika gaya ludanda subeo.那一年我拿到补补的线去到花莲唯一一个赛德克族的部落，我找到一位阿嬷，我就请她再教我一次。巴姨一直跟我确认说：“你真的要用这些线吗？”对，我可以克服这个线的情况。补补路蛋的线对我来说是很珍贵的鼓励，接受了跨时空的祝福。Ngayon mo kumuwalis, minako alang tongan. Likisun. Lehun. Lobo, 小水诺，努力念书，不要待在部落，你要去到都市跟别人竞争。我就把这个信念放在心里。大学也是依循着非常主流的价值。我学习文化的经验和平地的小孩一样，都是课本上面的老师教的，所以我对于我的文化一直有一种若即若离的感觉。花了很久的时间才承认这块巴拉布木是我最爱的一块布，即便那个过程多么痛苦，可是你可以看它每一朵花都是开得最漂亮的，好像我生命绽放的每一个瞬间。Lehun, gusut, Lehun, gigus, gigisun, gigus, lehun. Teminun ewahni umuatanana Gikus Kemhokan ewahni 我的外婆为什么从小一直唱歌谣给我听？我觉得那个就好像织布的线，一条接着一条。后来我才明白，这就是传承。